fazer a nação. Hoje é dia de sol, alegria de coro, é curtir o verão. Buenas noches a todos los que se conectan a través de nuestras distintas plataformas digitales. Nos encontramos en vivo y en directo desde aquí de la Gran Sultana, donde se está realizando la noche de hoy, el grandioso Carnaval 2025. Carnaval Granada 2025, donde nos acompañan 16 bandas la noche de hoy. Celebrando nuestras fiestas tradicionales 2025 y los 500 años de la fundación de la ciudad de Granada. Nos encontramos totalmente en vivo de nuestras distintas plataformas digitales. Por supuesto, son 4 bloques que nos acompañan la noche de hoy. En el primer bloque podemos observar a la banda independiente Oscar Lino Paz Cuba del departamento de Chontales, banda independiente Imperio Guarunca de Matagalpa, banda independiente Imperios de Granada, comparsa Hecatombe de la ciudad de Managua. En el segundo bloque viene la banda clásica Renacimiento de Managua. También viene banda independiente Nueva Generación de Masaya, banda rítmica Epifanía de la ciudad de Granada, banda independiente Gran Sociedad del Norte del departamento de Estelí. En el tercer bloque viene la banda independiente Real Sultana de Granada, banda independiente NC de Managua, UR Ciudad Las Flores, Masaya, comparsa Pirata Guerreros, Solchiré de Granada. Y en el cuarto bloque viene banda independiente Cruz Santiago de Masaya, banda independiente Renacer de Granada, banda independiente Gran Alianza, compañía rítmica Rafaela Herrera de Malacantoya. Por supuesto, esas son las 16 bandas que nos acompañan, 16 comparsas y bandas rítmicas que nos acompañan de los departamentos de Chontales, Estelí, Managua y de Masaya en este grandioso Carnaval 2025 que está dando inicio. Así que familia granadina, que vos todavía estás en tu casa, todavía está a tiempo de venirte aquí a este hermoso y grandioso carnaval. Saluditos. Saluditos a todas las personas que nos vienen viendo en vivo a través de nuestras distintas plataformas digitales. Ya nos encontramos en vivo y damos parte del ambiente con las bandas. Le damos parte del ambiente de lo que es la banda independiente Oscar Lino Paz Cuba del departamento de Chontales.
Thank